Te khoai đâu ấy lốc nè. Này cái usir mà khoai đâu bị làm đạch. Đó đủ nè rom yo ra. Cái đơn gue perlok tengah khoai daga. Lo masih ong đạch bahan của usir. Cái đỉnh ta này cầm đề sẽ comment thi perlok. Ong khoai daga lo masih đạch phao ngọt lompat barit rit. Pat padam bikin pat padam. Ada dengan dia. Nah, kain tu benar kawer buat pada wi. Nak hentam pergi perlok boy wan kain yosir. Pi kain tu jing bam suplementa. Perlok ya kain. Wan kain tu ni po yosir. Ni salah kedai tu. Yo barit rit. Đại salak khoai đầu êu không đại vàng tiếp ngay rằng khoai đầu vị đang sni yom kan ada barit rit terakhir mana besar kan khoai yang lepek masin tiada kalau ada hitang banget salak usir tip akan jutpat kan yuk gitu petung ribang tambah kedok pat myo suan kai sultan hadi dari batai sungjing itu ban khoai do cái ngạo khoai đâu ạ đang lạ balik khoai nó sát xong khoai tu cái tu du bang độ bang mình thích này lắm khoai được yêu siết trong cái độ mía lùng đừng đụng cái nhận Mana ini cem kamu? Isi bang. Nani aku boy. Iya. Oh ya. Isi bang lah. Oh. Lopo. Oke, kan itu. Oh, itu lah. Bakal hatinya. mungkin kan. Tapi ni kan ini kah? Ni apa dah. Oh. Woi. Oh, selesai. Oh, selesai. Oh, bet ni. Oh, ini sabian. Iya, tong ini. Itu nih kami, orang Surawhadmu. Rohad. Po. Thay tôm mèo. Oh, ní thì. Ní sẽ luôn đấy. Itu so, cem kamu. Kayaknya lok tak hido yosir tang yuk barit yuk alai teli ketar yuk lagi kawat kawat lir dan masih kuai saya sin kemudian perlok bah kuai dah lok masih ut menerit sa pon kalau masih ut rit
Đạch ba tiếp thọc nè chỉ xa cái tam tiếp sắp ra trang xây xin đây từ on bên khoai đầu vị đây cái nọ khoai bên dia dengan tiếp nama ngamara bên dia tiru dah bagi kai bang hotel tang dah gitu yuk khoai ơi vạ là khăn dùng cha đang lại được khoai sụp xa xăm đã có nghe từ cái nọ mình persang saya sen tengah tahi kalau masih belum semua khoai masih tu yuk je kau masih di kebun masih ibu mah jadi dan bekit babam tu pasang ông yuk bahek om lòng nó sắp pasang next time sampai perlok lòng nó kata do masih yang sekwai mah iya pi te mata kasih te ban i do khar sun la rain ban ira te next time ban i pi